Күх экраны нигер олорор, күрәчләр битигер, җәбдик салгынна кыгыны көнүнән. Бүгенге бери бит орду кере аңардарга керексе биллах болу, тогы дитәккә, кенники кемгә модага маннык төйөске кетиллер, симәхтәр келлиләр олтуһынан кепсетиек бит. Бүген хәсердә биги устар бөлөк, народ усрын оңоктарын мастергар Наталья Андросовага ылҗытты келли бит. Ага сефир гүләли бит. Онан күнде күрәчләр әйтик тақ боллақытына бүгінгі бейліп тігер күтті харыңден әтебіт. Наталья, өте күнінен? Өте күнінен. Жә, мастар үлетін күне қайтта қағалынар ей? Мені боллағына иінен сағаланыр. Мені тоқтуғын істенәбін, заказқа істенәбін. Кілейінірбін боллағына тоқтың батсабынан, жон интернет сетімінен болатшығын бәлірі әриячілер. Она телефоннан кепсетебит, она заказ жет болды, она қайта болуқтағын, жүйінен, ен бардың бұхарар, она мен кепсете тұрамын тұқтығын, қарақпар ұрғыйтығын. Қайта жүйіннақ болуқтағы, екені қайта болатшылағын кепсер, жаң мен маны қарақпар ұрғыйтығын, она сразы әскеспен ұрғыдан барауын күмағаға, ондан таңасқа төйеребін. Наталья, маны көрдік біне же, қас бейбді үлен қатыламат көрдікте, оғуыра мандара, ойуыта бичіге, барыта тұс-тұс па, оны оқа қайдық толқыдан тағарағаны, идея қайдық керері? Наталья, үксе болдағаны тұқтан. Кенегелері қасыға бұн, біз тапқаларға жатшы бұн, онына жоны күтті кепсетенмен, қақасет болдағаны қайдық болуқтаған бардың. Кепсир. Онтан атын мастардартан эн бочары ийин тууратылагы. Колор беги тулабытыгар же бу сакалы төрүт ийинен истенер кере аймактар албактар же. Мени буллагына тух, үксүн буллагына тухтубун. Сакаларга чугас жүхүн, кугас, онтон сырдык бежибайын жүхүндөрү туттагатыбын. Сакал сақылығы таңасқа да басар болар. Онына төте бұл сапқалағайын күттамын тоқтығын көрібін, істебін. Кенегелер ең ағымын көрімін. Оны ұшталар бұл ең кенесі білерінен ең көрібін. Антан же тоқ барта оға астан ағалынар дейін әтелерде, кемері же иетін көрін же бұл истенер болар, кемері әбәтін көрір, антан ән бұл иіске кемттен өйрі қыл бұққыны? Мен қырардақтан әбәбін әкірі тәжімін жа көрір едім. Кені қайда истенерін, оғыруынан, таңағынан қайдақ дегерін ең кетен көрір едім. Олген болу, кемеға бірілі біте болу. Ата тұқтар бар, ұжатар бар, ең бар дейбіттірі, маңыз істеннен, ұлған істеннен жонлар. Олген кенгері баппытым болу. Әмінтін жа, күн бүгін бұ түйеске кәтелілер кергелері тегі әджері біккенде, бері біт сағалының тәрі бігі әппеппе жа маңыз семяқтар білігін мода болулар дейін. Оны туғы кітар кәтек қабиманы? Бұл маңы болғаны қолы бұр однотонны бұлашыны күтті кәте қағып, ұстанны көстюмінен дүкте қағып, сибидері дүкте қағып. Но тұқ болы, однотонны таңасқы бұдан жөйді көстіре бет. Қолы бұл түген әмске бағайық жағандары бар арайын күнді қаны де, мероприятиялар көйінде. Тұғынды қоқ болы, тұғыры кергелін нады болғай. Кергелін сразы таңасқын олардан кө Оны бұ түйілі ағанын жоны сайын кәтек қайынды? Сайын болғана таңасқыттан болға де, антоны меді тұлыптақ. Сәп, оңғы ұтығар кердіқ бітіне жа, бұ семеғі тігерге сүрін материал тұғы Наталия жа, бұ тігін жаргыттан қағылан кәпсеққа? Мен болғаны бұл құлыбұр ағасшықтың болғаны бәрі жүгінің бер әтер кәпсер Меға бағалысыда мұнық тұқтен. Сері таңаспар басар күні, оны атын таңаспар басар күні ден бәді кәпсәйі біді. Олеймен сері жүгіні үксінде, құлы бұл қараны күтті сері. Онтан серейттен қараңаттан ғырдығын металанылаған. Ама ұлаған ұруыла тұққа, ұғыруыға ғытыр жүгінің талығыда.
ол бар, ха. Жүгүнүн талдын, ачагына бейде жүбөт тас жүрөлөгөн таксан келе. Онна огуру жүгүнө буллагана доктор. Бейдин икке дотор кидана улар ян калдыр жүгүнө. Онна медкеден көрөк кананда. Күн отугар, онна лампа отугар ме улар ийет. Onu oğurduklar bu kastak aras kemide oğurları tutturuyor bittince. Aras kemide kulübü bu onnak oğurdi. Antukam bu onnak oğurum bu lana beden nezne bolan kastır hep. Onu ülete elbak bolar. Antan ağstak, dostak, altalak bedenler kanam baran kinder türkendik dikilerler. Ол неманы неме тохту тикебин киллереби түркен мехамет түркен надо булади булар аны же бу сүрүн тутар материалын кемети болари кетүүгөр хепти бехнерер боллаңди мен стандарт кына оңрады бабур кеге атым булади фигурата ол ген бу стандартнын кына оңрады бу мен улам материал булан үксе сукна она кытанык флизелин огроны буллагына кытанык таңаска тегеге будан ортукавит мен истене истенен кыллам ди ул хем биле бу ниманы буланыламмын сөбүлән истене хәнҗеб кытанык буллагына огрон көне булар нел бары бат он флизелин ме арастак булар ди бу самы кытанык флизелин воротниковый ди онны тегеб Бу отчогуна же амбастан маннык огурготун деген сыймайдан барамычы түтүгер кирер боллак бетчи. Аны бу көрдөк бине барта моркка түйте битти. Аны атын күндүтүүлөгө туганы кайыпты. Мен буллагана бу норканы хөбүлөдүм ден. Тогу ден гинекологас түйлөк. Онна туттарга хаптырга бидан удобно ебит. Угун түйлөгү эме борбулык бунсап. Кадам ба билим борбул дилип. Onu tühelbek oğuru barar evdi Natalya manna. Ata bu tuğuttan eskiyetten metodulukta hatta oluqtağın. Ana tühenen elbek oğuru kiddana men kürübünen bıdan şöp aytıp. Ata üşerdi küstürdim. Hep ontonje bu köhün tigen baramıçı kergilger kiragın bıhılaqçı. Bu mannıktu. Oğurun manna tağıskı tühürevi. Основной огурунди он надя огуронун токтугун кергетебин бастан бу горловинадан тигебин андан жаманлык огурун кергетен беребин он надя көрдөк бутне деп түйдүн тиригитин тигеринде көрдөк бутне же бу ис биетесте кайын болар эбитти каянда бар булукта кисте кистехте акын кобур маннык кергели атын дойдулар атын корукка олорор кереңер дереген тегетелер өтөй Наталья антон интернет сети менен көрдөккө телевизорунан эң көрдөккө жан жактар кере аңар хем бий кергенен багыра булади аны кетен көрөчүбүн кетечилер только кендер кенде будан атын булади биенин сакал сакалабыт бие сакабыт олен кендер Бие сахабыт олеген ту огору каяндагына килдере хатыгын. Бу өбөкөттөн келбет огордары. Ол искерек себеллер, кырдык таганы кереңердер, мыны кетен барандар каннык багар бешерге тиендер же. Бу дуя кетен жактарын сеп болгога же, каннык багар тирехиңе. Аны күннөгө даганы улукка кулбур ки Мана түйгер кетәҗәре шөбәт күстер булды ди. Бадан шөбәт күстер булды ди. Ана кие карагар. Осаны бу или үледә, ха? Ана сакалы, мана таңстар, кергел ен бар булган. Кие карага сразу бурагылдыр. Кулыбы ди улы саен камаздан көрәгән ди. Кие карага сразу бурам, ми кулыбы сразу бурагачы. Наһа шөбәт оңлы бу дигелле бит булган. Ана таңгар җөрелән басынады. Антан Бу кас бидди кереңерге бу кергел барсырды эбетер барсар барсыбат жанрдак боларды Наталья токтоган деген мен хана бар кереңердерге бараларга басы басар андан маннык оңгук айыллан тигиллен таксаргар төхкем на деп ди там мен истемидим раттага ди аны олген түркем мен опыт так булган ди
لهن ب ونا توخ البختك تهنا البختك استنان دانا ونا توخ ترجن نمانة كرتيجن منك ترجن بولر بيت منك توخ بدان بولر بيت ديم ونا بريمة من نبي أرشيوت توبن كليان نبي نبي أرشيوت توبن أها بتشي هلا كني نبي تختا بتشي هلا تطرخ تاخبن ديم بردن بهارون Ну, бу огро качество та ми арастак болар ден этеллерди истинер жаннар. Эн кандык огронордук хеңэрэгни онна бу көрөччүлөр битигер биги бери битин эр гир жаңга хүбелен этел. Мен осонно хамы туттар огром тох чешске Сваровская тастар, онна японская тар. Эти хамы качестволахтар, онна түгэнни тигиллер. Кытайы ме боробылы гэджи бутын. Нам баран тух. Кенінде талғық қанады. Оны әлбаға хорғы үксе болан барғалылар. Бұ кергел бітігер, жа ортатынан түхі әлбақ өңкерері бітей. Қас оғыруыны тұттағыны? Қас көрің оғыруыны? Үксе үс көріңі тұттағады бүн. Қолыбор күгас бар болағаны, мен күгағы тұттағады бұн. Күгас бар болағаны, кене күгас сырдығын, онтан сұйы, мұнық сырдан-сырдан бежаваға тияқтақ. Наға мұсмағын бол бұққа. Онық болар, аға. Деп, Талия, онтан күй әнанағар таланақ түрірді, бейтер таланы ғығынары қосепті тұқ тяндығыны. Кеге бо орта дойдуга төрөн келлана кеге хабардыгар талан бар хет он тойгун булланы угун нарыктакын сайын нарыктакын мына кулбор мен нартык багара хаҗабын мында истендикпин багара хаҗабын багаган мында токтугун угун нарыктакын он тойгун сайын нарыктакын кулбор баган ток болар бир кемге онны өр хаҗабасы ол мамияны тутаныланган сайын нарықтақын. Ото код ахан қала, ұжы кодан қалыр, кеге тұқтават, хайындыват. Интересіне бит. Күнді көрәтшілер бейге ағыз эфирге үлелей тұрауыд, онын ұйдықта ғытын бұ экрамытығар көстер немерге ұйда тұрын. Қаяндағыны бейге әппеттек бейт. Наталия онтын, ән самай ұлыған үлінде туға дей. Мияқа болағына тох сүктер кыз таңастарын деп бидим ха. Уанаксыз уахаттис үйеде сүктер кыз таңастар. Манна бола мега хама чугас кехим салаячым Светлана Ивановна Петрова. Кине сүбетинен тохка тигер эдим ха. То бастан бола тох таттылуу горлор бутум. Аны тоонун басабынан көдүрөдүм кине кас кыгдым. Манна тиктим, мандык тиктим ди. Аны кине сүбелен амалан берер. Онна сыйга тиктен матыган көтөр инде бир күрткүчө онук болот. Кине көмөтүнөн бу таңастарым таксыбыттыра. Билген булдагына бу уанакса сүйөтөгө таңагым бу тухка тура. Татты улугар кадай музей кер ба. Онтан 2 сүктер кыгын таңага манна жокоскай коракка литературный музей кер. Натуралдар. Оны теоретик биткени бу таңастары. Бу сыл и балтрагыл кегылча. Аны курдук. Бирменме. Хама ухавды кегыл. Аны бу көрдөк бүтүнө же улус бу каллан көк огурулары тиспиде биткен же билеми. Бу боллагына тох кинигага бар диктам ди. Кылбы бу каллан көк булганы калланы кытта хебестак ден. Күн болған еді маған жүхін, онтан қара болғана сер жүхіне болар. Бұл үлгі бұл өбігілер бі болғана, маңық жүхінлері таланынар оңын бұттыра бі. Бұл жүгіне ағылығы сақалар дұқтыра, таңастыра. Өбігілер бі кеті әйтсе бұттыр. Деп, бұл әмекір дүріққа бейге жұмытығар. Бұл бардың, комплегі бардың тік біте біккенде? Истастанған бардың тік біте. Деп, Наталия, әссе, де бұл истенерің тағынан туғынан емеулі левінде әппетінде. Маны көрі өтшілер бітігер, әме бұқартысқаннан көрдірі бөт.
тоғынан өті кеге таланнақ болдағына барды нәме бұру болықта тоғы мен айын тірегер келеді. Оны барыс өдіріс мандар ұғыз меға көміл өспеді, сүйбілі әбеді, кене көмітінен тос оңықтары оңырар едім, тегер едім. Қыстап қалағына некіптар едім. Олыс ұтыпсығай әйтегейлі оңықты? Бәді ұлаған 5 литрілі әйт оңы бұдым, оны болаған күхінгі біргені қыран екін аған. Ондан де ан бастаман оңыр бұдым, ондан әлбағы оңырарымды өден ұстапқаға тұқыда бұдым. Ондан өйбірге бүді матрешка ден бары дәйден. Ондан бұла білі ұстапқаға әлбақ бағамаллағын бұла де. Олген тұқтығын бір мал болар кіна, олген матрешка үлдік барды егер 14 егеті оңыр бұды. Оны баларым бұла барды арас ұлыстарға тарғанан атыланан бұл бұдды. Оны бәтті жәбі сұрағын, сылбағын, ұран тұран текпет малғын атылыр қайдағы ұстықтарда қолдықты. Дегенен тұғық болады, түріппіт оғын күрдік болар. Олеген тұқтығын әмедағына өрған күрдік, әмедағына жон қарағынан хөбілән көрбіді атылғалар болады, хөбілән атылғалар болады. Аңдай дұға бардығының тарғанан кере оңғықтар бар болуқтар бар болалар деймін тұқтығын атылығын. Италия жәбі тұғасқа дағын өләлейген, таңасқа дағын өләлейген, күндіт өләға қытары әме өләлейре біккен, оныққа жәбі сақа түрдейі әйеқа түгі берді. Өбіге таңаға наға интерегіне бет кеге теге олардығына. Өбігілер бүт маңық наға жүгей таңастыры кеті әдзі бұттыры бүт. Арас мастырдар тек біттірі кеге соғар үлілері бағылыры. Оны жүгіндерін жүрілін нардан талалылары кеге соғар. Теге оларымын наға тұқтығын наға бақты қой бағыды кейліған бұлыр маңық мастырдар оларға жүгі бұттыры бүттем. Таңастырын олық кеге сұғар. Сәп, Наталия білеген беге көрәтшілер біт ұйтықтарығар құрыйды оққа, әрге бергенен оңызды оққа сөпті өденлер ұйыптыр. Қолып өй білеген болдағына тұқты, тұқ сұндық айы, ампар айы бағылар, арас күнді түйлі ақтар, қолып өте норқа шубалар, біргенелер, оны ұланғын оңырам бағы болады. Оны қолып өй бұл өтсемаққа күрі керер. Оны үшігей түйлі өттін ұланғын тұқтығын деге аған. Аттыры құдай әп болмаға жеп. Атыға қасол көбай болары дебіттер, онына Наталия оңықтарын қантан ұлғыққа сөбей дебіттер. Телефоным нөмірім берек білсе, оны бәғат кепсіздек қытын. Әкрамы түгіреме көстер, онан әйге интерегерге әбейт, керіқсайып болақ қытына Наталияға бәғат әрен әбетер сүрен білсек қытын сөп. WhatsApp-та. Тұқ материалға тігері сүкіну өді өді өттір. Сүкінаға тігебін, онын әйде түйілі ағынан. Ата бұл сүкінаға болағына тұғын, оғыр өтін дегер болағын де, онын түйілі ағын тігебі. Бастан тоқтың сағылығы реген айпыттар, оны бігі бері біт ағалыныты әппіппетті. Оны көтепіп болақытына YouTube каналға керенгет, әргітен әме әкістен көрі құтын сөп. Илін кебі әр көрдік оңыр оққа сөп туу дендер айпыттар. Оңыр оққа сөп болаға де. Кеге тұғыттың. Хақасшыт қадақ әтерінен мен оңыр оққа сөп. Наталия видео уроктарын қанына көріққа өбейді дөлен. Көріққа өбейден әйпіттір видео уроктары дағында. Видео уроктар. Осын маңнан жебір тұқтығын, мастер-класыры ұйтауын. Бағалысы кәлін үйрене қытынысы. Да тұқтарын, құтыттан да кәлінділер, амматтан кәлінділер, меға кәлін үйренелілер. Чүкізгі қораттан мен кәлін үйренелілер. Мастер-класы ұйтауын. Тұқтен ғанығын. Құлабы мұндық ұтары оларыңын кәпседен бұттудан қабан естенәрің бұдан ұрттық дейімде олар. Ота онлайн әме ұйтатшы бұны ға мастер-кластыры. Нөмір бір құрыйықтың
Эриектен хөп. Килейдир до дени петер килей туттар до девиттер. Хоқ, манна лоқ килейден хоқ, барда или үлеті. Или нен әретеге бін. Масынанан тік бәппін. Оны бұ или үлеті әппетін көрдік, ордук тұпсағадды көстер девитін же. Тұпсағадды. Дегі көрін білер дәлелетін. Кейі сразы көрін білетті де. Или үлеті, онына масыны үлеті әме олық бұдан атын атындыр. Сәп, ити сүктер күз таңаға қанынық ұлыстеке олар бұтсақалар кенере дейбіттер, қайда ғарай әбенкелер таңыстырғар майгынығыр дейбіттер. Жон барыда әне дейділер, қаллан көк жүгіні көрділер, қаллан көк мұғаны күтті, қараны күтті, жөрелес біті болғаны. Үксілер әне дейділер, әбенке, әбен таңыстыры дұ дейділер. Хоқ, ондық бұл бұдақ әді беге өбігілер біт манна, мәңі аластан бұлылу бұд, әді ороскопқаттан бұлылу бұд, реконструкция. Роуыны үйдіксе күні ұламын тек бетім, сүйіктер қызтан астырын. Музейге барангыт көрек құдымсы, онына барда сұрулыға жер. Тоқ материалдан дегілді біте, қасыллаға дегілді біте барды бар. Светлана Иванова Петрова әмегіне тұқтың кепсен сөп. Кені Ютуб каналға ме бар, Светлана Иванова Петрова. Оны қанды күнді түйлеғы бұды, норқа бұлақ дей? Бұл кейстен, кейс дереттен дек біді. Бұл аңарда соңы 15 кейс кейл біді. Наталия Антонжа бұл норуыт ұсырын оңғықтыра мастыры болан тақсарға дәкім келдейін ада бідей? Мен ұрқыттан тоқтарға, бұстапқаларға күттауын. Өспілканска, Межнонроудай бұстапқаларға күттан-күттан кәлбеді. Онына арасы оңғықтары теге-теге аған бұстапқаларға күттан еқті аққын. Онына норуат көрер болады, көрер. Онына тоқтар әлбақ бұстапқа күттінің дағаны, ачағына мұндық тоғын граматаларғын, тоқтарғын барды мұйнаған. Онына тоқтарға бері аған документтарғын. Ачағына мастер адының сімақтарға, сімақтарға елік. Олеген мастер адын ұлбұтым, мен оңтан тақсасы ұлыбыға істен намде бұстапқаларға күтті бұтым. Олеген мастер адын ұлбұтым. Оны бұл таңағы тігерге саамайды ұстыға тоққа ғытыра кейін, Наталия? Мен тоқтағы. Бұл таңағын теге олар ұмын, бұл бірге әді тоқтағы. Қатысқа түйір бүдім Михаил Михайлович Носовке негеде барды. Оны қатысқа түйірім мен копияламын, естенер ұстолым енеге ұя бұдым. Бұл бірге қайтық болықтағы. Демін ұлық нар, кеніне көрі-көрі бөм, істіне істанғын, тастанғын бардың тіктағымды. Наға ұры қатар әдім, қаттық болан тақсыра өте болы, қаттық тік біттіре өте болы демін. Бұл бірге әдегер болғаны кейс бар, күрінас, қара сағыл, күхіл сағыл терейлері балыр, әлбақ терей. Оны тейін, иәт түйіләк. Оны қаддық болықтағы демін модырға үрәдім. Онтан тұқтадым. Жатан аспын бардым бідірдім. Онтан бідірім бұрамын бірге әдін Светлана Иванынтан үйттім. Қаддық вүкір әкілан дегеміне дейін. Оны кенеші бәдіксі білән бейбіде маңы-маңы болықтағы демін. Онтан ұламын екі күннен бітірін көсі бітім. Маға бағылақ болыққынадым. Олыс үшігей, Наталия, оны жа еңнекетін әсет түгі тігер бұлан ақыны, ұлақын үліға еңін бағарғанын айтырың болу. Меға білеген бұланы тұқы, бұл ақсыз маркалы, күлін тұтар ақсыз маркалы тұқтығын. Күлін тұтар ақсыз маркалы. Бұл үксе барда калиялар, онтан ол кәнеттен ұғық бұл калиеде, ұғыққа білене меса Наталия жа бүгінгі бері бітін бейгі күрәшілер біт істің тұрларынан, онына бағаған аларынан темтті біт, бұғасырды бейгі бері біттігер күтті біт, күрәшілер біттігер әме мақтана біт. Наталияны көрін ол сүйірді біт, айырталағыны үсті да ағылын істіңден бұ таттаттан андросаптар сұрай біттар. Наташаға жолы сарғыны барыта әтенге болуын,
نهاج الله بول سنابتن ستنن دين اجين تاتتن سيطلانة ميسوري بود نتاليا جابو جاختر سيمغن تكبتة اراتة ايارو لتيگر توخ بار اشغي بغراو التينر بو كراتشلر بود سوري بودتر وانا بلتن ليديا يوريونا امي بغاناتن كرده بيت كنده كراتشلر حسن كرسيوخ قديري نتاليا غامي مختانة بود Сақа сыдаваты суық кенеге иткіз чаға саңа жылынан қаз бірді саға кейтігер күнді бәләқ. Кенегеттен сүйірді мастер-клағы, жияғы оқаналақ, туғалақ сүбәләрі, телевидіне беріліріктен видеолары көрі оқытын сөп. Кенегеға кейірбіт мастер-кластар олық құтыстата өрі көмі болу оқтыра. Бастығы тылағачыларға жәреген ойулақ сүбәлерді қаландар бәләқ ұна бұд. Кенегелері білес мағағындан, оны айар кенеге қытыттан атылағың.